Thabela, leina la ka ke nna Kgothatso Tshwenya, sefane ke sa ga Mokobake. Ke tlile mo ke tlo ahlahla le go hlalosa ka mokgwa ke sa dumelanego le hlooho ya go bušetša kgati go ba thupa ka dikolong. Nna ke tloga ke sa dumellane le yona taba ya go bušetša kgati go ba thupa ka dikolong. Ke na le mabaka a malwa. Baka la ka la mathomo, bana ba go betšwa ka dikolong ba ba le bothata ba monagano, bothata ba bolwetši ba monagano. Ngwana ntse o bonagala ka tsela e le gore le ga tishere e feta mo gaufi le ena o no tširuga o like o a tšhaba, o bona o ka re tishere e nyoko motia. Lebaka la bobedi la gore ke se ka dumelelana le taba go buša thupa ka dikolong ke lebaka la gore bana ba sekolo bana ba bantši ba šetše ba tletše ko mebeleng. Ge re ka buša thupa ka mo dikolong go ra re fa bana lebaka la gore ba tlale ko mebeleng. Bana ba bantši ba na le mabaka a fapanego go dira re ba se ka ya ka dikolong. Ge re ka buša thupa goba yona kgati go ra re tla dira gore go be le lebaka le lengwe mola bana ba na le mabaka, go ra re tla eda lebaka le lengwe la gore ba sa tla dikolong. Lebaka la boraro, bana ba ile gore ba diša go bethwa ka dikolong ba bona o ka re tsela e nngwe ke tsela e teo e le gore ra e šomiša ge motho a dirile phošo re mo phošolla ka yona e batla ba bona e leng go mmetha. Lebaka la bone, ge ngwana a tlaetše go betha gantši o fetoga ka sejahlapi nka re ke bully. Ge ngwana a fetoga bully o ria gore o tlwaetše go bethwa, so o bona o ka re go betha go rarolla bothata bo bongwe le bo bongwe a gahlанang le bona. Lebaka le lengwe gape la gore ke se ka dumelelana le taba ya go buša thupa ka dikolong ke ka lebaka la gore ge re buša thupa ka dikolong re tšea maphelo a barutwana le barutiši ba bona re a bea kotsing. Gobane ge ngwana a bethwa ka dikolong o tla tšatši le lengwe o tla tlela ke kgopolo ya gore ga tšee sa go tšea ka gae ga tle le sona ka sekolong ga tle a bethe morutiši wa morutišadi wa gage. Ka boripana ke kona mabaka a ka a go dira ke se ka dumelelana le yona taba ya go buša kgati ka dikolong. Go buša kgati ka dikolong go ka ba go tlišetša le naga ya gešo mathata a mantši ka baka la gore ge ngwana a tlwaetše go betha le ga godile o tla no tlwaela go betha, go ra re ngwana ga šetše a godile bjale o tla riang o tlo tshwenya molekani wa gage, o tlo betha molekani wa gage ka ge a tlwaetše kwa sekolong gore bolwetši bothata bo bongwe le bo bongwe re bo rarolla ka go betha. Ke a leboga.